Engrandece mi mente con cada exhumación. Recuperar tus restos mortales tras años de pérdida, me sugiere salir adelante para daros fraternidad. Es una carta, es un poema abierto a todos, los muertos en la Guerra Civil Española. ¿Desearos vuestro silencio por indecencia? Es volver a mataros una y otra vez más. Es atentar contra vuestro respeto. Libertadores de lucha por la libertad. Vosotros, los exhumados en Olva, no sois más, no sois unos más, sino el síntoma de la verdad. Sois la prueba de la muerte fácil, de la falsedad que os mató con engaño. Prueba que no conocisteis de los posteriores 40 años, tiempo de asesinatos, de dictadura brutal. Vuestros hermanos que fueron sus enemigos murieron como vosotros, incautos, perseguidos por los infames asesinos. Sois dueños de la guerra perdida de antemano, porque solo ganaron los bárbaros criminales. Vosotros, hombres y mujeres de libertad, héroes del silencio, hoy restos humanos recuperados por nosotros. Seguís siendo la prueba de la barbarie. Estéis vivos en la historia que ahora reescribo. Moriréis cuando queréis morir. Viviréis siempre en el recuerdo. Soldados. Soldados sin gorra. Ya no más saludos que dar a nadie. Soldados campesinos. No más muertes. Soldados profesionales. No más luchas. Soldados estudiantes. No más dudas. Soldados obreros. No más destrozos. Soldados extranjeros, gracias por siempre jamás. Abrir fosas comunes de par en par consume mi vida, al respeto que os debo. Si en verdad dicen los creyentes, hoy estáis aquí presentes, por fin libres y aseguro. Presentes sin filas prietas ni muerte, reviviendo sentimientos para con nosotros. Ahora sois cuatro los dignificados, cinco los soldados exhumados en Olva. Muchos lamentamos vuestra suerte, soldados jóvenes, hombres, niños, soldados por necesidad de ser soldados, soldados muertos por ser soldados, soldados muertos sin querer morir. Vuestros asesinos y los de vuestros enemigos mueren ricos y más enriquecidos, para eso hicieron la guerra. Sus descendientes, con lo robado a la República, viven sin prisas, esperando que pase el tiempo y nada cambie. Por crear una guerra para matar inocentes. También a vosotros, soldados. Asesinos. Asesinos. ¡Asesinos! Generaron el miedo matando represaliados. Personas inocentes a las que quitaron sus vidas en genocidio. Robaron sus posesiones, sus hijos y a sus viudas. Asesinos. Asesinos. ¡Asesinos! Jóvenes que hoy inhumamos en Olva, os damos un digno y merecido homenaje. Porque no es lo mismo ensalzar al rebelde y olvidar la democracia y al demócrata solo por perder una mísera guerra. Os dejamos nuestra poesía hoy única para vosotros. En admiración a vuestra proeza, esa que siendo niños os quitó la vida.
la edad de vuestras vidas para que otros tuvieran libertad. La guerra que os mató se llevó parte de mi familia, que al igual que a vosotros, hoy están todos juntos, con sus nombres y apellidos, entre hermosas flores. A uno de ellos, mi tía abuela, la secuestraron, la violaron, la torturaron y asesinaron en el pueblo de Mayén, por falangistas asesinos, parcos y primitivos. Los mismos criminales que en 1961 mataron a mi tío, su marido. En el 36 la mataron a ella. Poco antes de morir mi tía abuela, entregó un broche de oro que portaba a su asesino. Al tiempo que este visitó a su familia orgulloso, pasado el tiempo, llevando en la solapa el broche de oro de mi tía. Las hijas de mi tía abuela, mis tías, lo reconocieron al instante y echaron de su casa al asesino. Una historia más sería la que cuento. Si no fuera porque el asesino de mi tía abuela era jefe de la falange de Remolinos, falangista como otros que creía amigos, y que el asesino de mi tía también era su primo hermano. Mi tía y sus hermanos, que eran cuatro, tienen dignificadas, como hoy estos soldados, sus vidas y muerte, en el fosal de Boquiñeni, donde cada año caen miles de lágrimas. Cuatro restos óseos, restos mortales, que exhumamos en los Montes de Olba en la primavera de 2012. Soldados republicanos muertos en la guerra, niños a los que trucaron sus vidas los fascistas, muertos en julio de 1938. Soldados, hermanos, compañeros, amigos, hoy os entregamos la dignidad que os quitaron. Dejáis de ser desaparecidos y el ADN y el tiempo quizás os devuelva vuestros nombres. Hoy, en septiembre de 2012, clavamos vuestro merecido respeto. Para siempre descansad en paz, al fin. Lo tenéis bien ganado, muy por encima de otros, ya que moristeis por defender la libertad, esa misma de la que hoy nosotros gozamos. Descansad en paz, al fin. Vuestra libertad en memoria colectiva ha sido concedida. Jamás volveréis a ser denegados o obviados. Naceréis cada día con nuestro orgullo indemne y siempre que el opresor vuelva a querer matarnos. Descansad en paz al fin. Nosotros no os olvidamos, os recordamos con cariño y dolor en nuestras mentes y ahora en estos actos. Descansad en paz, ya para siempre. Muchas gracias. Thank you.